Manu dak tinggai berhaba, na keunan Samsu mameh biuk. Kiban, kiban uroe nyoe berarti. Kiban uroe nyoe pendapat droeneuh? Kiban Mamat Nu? Kiban, kiban pendapat droeneuh? Mamat Nu dah le pertanyaan. Kiban nyoe kiban jih. Kan kiban berarti aneuk-aneuk pemain Seunudon kiban? Pemain Seunudon memang potensi na kan, cuman harus dilatih mental. Makajih dengan tateubiet tarekam-tarekam lagèe nyoe untuk tapeukreueh mental awak nyoe beutôi jih. Meunyoe meu'en memang kualitas, meunyoe meu'en di lapangan watèe latihan, gaya Ronaldo Messi pakai. Ya, watèe imat aki wie bola Messi dah, watèe imat aki uneung gaya Ronaldo. Jeuet awak nyoe berarti. Jeuet. Trok keunoe, wah, gaya Maguire. Jadi, ke depan mungkin teuk dengan sering tateubiet tarekam-tarekam lagèe nyoe, mental awak nyoe ék dan awak nyoe pun teuk ihôi lé klub laén. Betul, betul. Memang na padum-padum droe nyang memang lagak mé. Super. Keunan Bang Moli, super rakan-rakan. Jeuet, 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 Bang Suman. Haji, ikan sabé ka bertanya, minta ka peugah haba. Jadi, sabé, ho ngajak ke, ja. Gelandang, gelandang, gelandang. Ha, nyoe. Nyoe bang gampông awak main voli deh.